كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. فعقيدة النصارى, оцу эрмоши дагтийшина церан Ӏакъидат хӀун ю аьлча, أن الإله, Дела, مجموع من ثلاثة أقانيم, кхаа хӀуманех вовшахкхийча ву олу цара цхьа Дела. И кхоъ хӀун ду аьлча, أقنوم الأب والابن وروح القدس. ТӀаккха Да а ву, КӀант а ву, и оьрсийн маттахь аьлча, Святой Дух олу цара цунах. И кхаа хӀуманах цхьа Дела хуьлуш ву олий, оццул Ӏовдал хӀума олу цара. وهي عقيدة التثليث, Троица олуш Ӏакъидат ю и церан. التي قال عنها القرآن الكريم, сийлахь лераме долу Къуръано аьлла-кх церан дагтийшамах лаьцна. أستعيذ بالله. لقد كفر الذين, боккъал керстанал ма дина-кх оцу наха, милаш бара хьуна уьш аьлча, قالوا إن الله ثالث ثلاثة, боккъал АллахӀ Троицах цхьаъ ву аьлла. وما من إله إلا إله واحد. Цхьа а Дела ма вац-кх цхьа АллахӀ воцург. يعتقدون, оцу эрмоши дагтийшам бу хьуна, بأن الثلاثة واحد, кхоъ хӀума и цхьаъ ду олий дагтийшам бу-кх церан. والواحد ثلاثة, амма цхьаъ иза кхоъ ду олий. كيف يكون الثلاثة واحدا, кхо хӀума цхьаъ муха хир ду, والواحد ثلاثة, цхьа хӀума кхоъ а муха хир ду. إن الأب غير الابن, да иза кӀант ма вац, оцу ша оцу дешно хьан ма гойту иза. Да иза кӀант ца хилар билгало до йолу вайна, цунах да аьлча. والابن غير الأب, амма кӀант, и кӀант аьлча, и да воцийла билгал долу вайна. وروح القدس, цара дуьйцуш долу иза Святой Дух бохуш дерг, غيرهما, и шиъ доцуш кхиниг ма ду. Ай, баш долу кхо хӀума ду иза. Цхьатерра хӀума дац цара дуьйцуш дерг. Кхо да а ца боху цара, кхо кӀант а ца боху цара, кхо оцу Святой Дух а ца олу цара. Да, кӀант, и Святой Дух, и кхо хӀума цхьаъ ду олу цара. Иза хьекъало тӀелоцуш хӀума дац иза. إذ قلنا هذه, масалан, вай аьлча, هذه شمس, хӀара малх а, وهذا قمر, хӀара бутт а, وهذا نجم, хӀара сий да. И кхоъ башха хӀума ду-кх иза. ХӀора а ший-ший куьцнаш, хӀора а ший-ший ондал, доккхал долуша, хӀора а ший-ший кеп йолуш хӀумаш ду-кх вай дуьйцуш дерш. فكيف تصبح الثلاثة واحدا؟ ТӀаккха и кхоъ хӀума, малх а, бутт а, сий да, иштта цхьаъ ду аьлча, муха хир дара и вай? هل هي ثلاثة شموس, кхо малх бу уьш кхин? أم ثلاثة أقمار, кхо бутт бу иза? أم ثلاثة نجوم, кхо сий да бу иза? Бац дера, цхьа малх бу, цхьа сий да бу, цхьа бутт бу. Уьш ша-ша баш-баш хӀумаш ю уьш. فكيف تتحد وتصبح شيئا واحدا؟ ТӀаккха цхьа хӀума муха хир ду и, и кхоъ баш долу хӀума? والحمد لله, хастам бу-кх АллахӀан, على سلامة العقل والدين, вайн хьекъалш а, цӀена долу дин а вайн даларна. وعقيدة التوحيد, и вай тавхьид а, вай Дела цхьаъ вар а, عقيدة المسلمين, оцу АллахӀан муьтӀахь хилла болчу нехан дагтешам бу-кх иза. التي, и Ӏакъидат ю-кх иза, جاء بها جميع الرسل, массо а элчанаш баьхкина йолу Ӏакъидат ю-кх иза. وهي العقيدة التي يقبلها الله تعالى, и Ӏакъидат ю-кх иза АллахӀ, лекха волу АллахӀа вайгара къобалйийр йолуш йолу. المتفقة مع المنطق والعقل, логикаца а, хьекъалца а цхьаьна йогӀуш йолу Ӏакъидат ю-кх бусалбачу нехан. وصدق الله العظيم. Сийлахь волу АллахӀ бакъ а лийна-кх шен аятехь: أستعيذ بالله، ومن يبتغ غير الإسلام دينا. Ислам а доцуш кхин дин леладина волу, кхин дин дезна волу стага, فلن يقبل منه, цуьнгара и къобал хир ма дац, АллахӀа цуьнгара и къобалдийр ма дац, и кхидолу дин, ислам дин доцуш. وهو في الآخرة, амма эхартахьа ислам дин доцуш кхин дин тӀе а лаьцна, дӀаваьлла эхарт хьавеана волу стага, من الخاسرين, эшначарех, дакъазваьллачарех хир ма ву-кх.